Bun. Ma es 3 minuts temp per mai? Per mai. Sì? Eu ho ün grand problem. Aint in meis museum sun mürs ed i maglian sü tuot ils cudeschs. Che fessast tü? Uei, bun di, la vess ver meis bel museum. Hi. Hi. Ciao. Ciao. Guarda cosa c'è. Che roba. Quel chaplin. Uè, guarda quella serra. Wow. Uè. Wow. Che bella roba. Uè, guarda qua questa camera. Dai. Dai, arriva. Dai, Wow. Ciao. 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 Uè, adesso si vede la nuova camera. Se ne vai da moto. Che stai in ora? Bello. Ma che fa tü qua? Ben in camera. Grazie, tü m'avais mai salvà. Il striun ha mai serrà aint. E co ci fai mo? Nossa nossa camera? Nu san amo che ciò se metter aint. Ma lu mettan aint tai. Na, io ne ho un'altra idea. Nu pudessan metter aint forza insatge da merda. Ah, che buna idea. Polizia, polizia, gnü Altina qui a Fnà! Els laders sun qui, gnü alto! Oi, era la polizia! Non potevano qua scappare! Ningún! Io metto la valigia! Oi, quella camera! Questa è proprio una valigia magica! Ai, ai. Polizist, vai polizist! Ante qui schon els esser! Bella merda, quel bel messaggio della merda! Io valisch magica, grazie Lorena! Grazie! Questo è proprio fatto bene! Dai! Precis sco che lesa adüna stata. Grazie, Ma proprio grazie. funziona, mo, grazie Lorena. E questa sera mo.